Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir et bienvenue à notre nouveau spectacle, Boris Vian. On n'est pas là pour se faire engueuler. C'est Boris Vian, c'est pas Chopin, punaise. Mon oncle, infâme bricoleur, faisait en amateur des bombes atomiques. Sans avoir jamais rien appris, c'était un vrai génie, question travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire ses expériences. Et le soir, il rentrait chez nous et nous mettait en transe en nous racontant tout. Pour fabriquer une bombe, mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur se résout en un quart d'heure, c'est de celle qu'on écarte. En ce qui concerne la bombage, c'est pas beaucoup plus vache, mais une chose me tourmente. C'est que celle de ma fabrication n'ont qu'un rayon d'action de 3,50 m. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Il a bossé pendant des jours, tâchant avec amour d'améliorer le modèle. Quand il déjeunait avec nous, il dévorait d'un coup sa soupe au vermicelle. On voyait à son air féroce, il tombait sur un os, mais on n'osait rien dire. Et puis un jour pendant le repas, v'là tonton qui soupire et qui s'écrie comme ça. À mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Voilà des mois et des années que j'essaie d'augmenter la portée de ma bombe. Et je ne me suis pas rendu compte que la seule chose qui compte, c'est l'endroit où ce qu'elle tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Sachant proche le résultat, tous les grands chefs d'État lui ont rendu visite. Il les reçut et s'excusa de ce que sa cagna était aussi petite. Mais sitôt qu'ils furent tous entrés, il les a enfermés en disant « Soyez sages !» Et quand la bombe a explosé, de tous ces personnages, il n'est plus rien resté. Tonton, devant ce résultat, ne se dégonfla pas et joua des andouilles. Au tribunal, on l'a traîné, devant les jurés, le voilà qui bafouille. Messieurs, c'est un hasard affreux, mais je jure devant Dieu qu'à mon âme et conscience, qu'en détruisant tous ces tordus, je suis bien convaincu d'avoir servi la France. On était dans l'embarras, alors on le condamna, et puis on l'amnistia. Et le pays reconnaissant l'élut immédiatement chef du gouvernement. Merci beaucoup. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, Valérie et moi, en ce moment, nous sommes particulièrement réjouis. Surtout Valérie, d'ailleurs, hein, Valérie? Particulièrement heureuse, et moi aussi, d'ailleurs, je suis assez heureuse en ce moment. Pourquoi? Parce que, au milieu de l'hiver, au milieu de l'obscurantisme le plus noir, a soudain brillé, a soudain jailli, a soudain giclé cette nouvelle comme une fontaine au milieu du désert. Voilà, nous avons enfin vendu des avions de combat Rafale à une puissance étrangère. 30 ans, 30 ans que l'on attendait ça, 30 ans et beaucoup d'argent public. 30 ans, nous y sommes enfin arrivés, nous allons voir enfin ce bel oiseau déployer ses ailes au-dessus de la pyramide de Gizeh, au-dessus du Taj Mahal, au-dessus de la tour de Doha, des léproseries du Caire et de New Delhi. C'est pourquoi nous allons dédier la chanson qui vient à cet homme qui s'est fait tout seul, sans l'aide de personne, cet homme qui a dû travailler dur. Cet homme, c'est Marcel ou c'est Serge? Je sais jamais. Serge. Serge Dassault. Serge Dassault, il n'a pas pu être présent ce soir au Kibélé. Mais nous espérons que son exemple inspirera bon nombre de chômeurs, d'inactifs, quoi, d'artistes, de fonctionnaires, retraités, des gens comme ça, quoi, voilà. Je
vendu du mouron, mais ça n'a pas marché. J'ai vendu des cravates, les gens étaient fauchés. J'ai vendu des ciseaux et des lames de rasoir, des peignes en corroseau, des limes et des hachoirs. J'ai essayé des fraises, j'ai tâté du muguet, j'ai rempaillé des chaises, réparé des bidets. Je tirais ma charrette sur le mauvais pavé, j'allais perdre la tête, mais j'ai enfin trouvé. Je roule en Cadillac dans les rues de Paris, depuis que j'ai compris la vie. J'ai un petit hôtel, 3 domestiques et un chauffeur, et les flics me saluent comme un des leurs. Je vends des canons, des courts et des longs, des grands, des petits, j'en ai à tous les prix. Il y a toujours des amateurs pour ces délicats instruments. Je suis marchand de canons, venez me voir pour vos enfants. Canons à vendre. Avec votre ferraille, on fabrique ces engins qui foutront la pagaille parmi ceux du voisin. Ça donne de l'ouvrage à nos bons ouvriers, et chacun envisage de fonder un foyer. Pour se faire des finances, on fabrique des lardons pour toucher l'assurance et les allocations. Ça n'a pas d'importance, car lorsqu'ils seront grands, ils iront en cadence, crever pour quelques francs. Je vendais des canons dans les rues de la terre, mais mon commerce a trop marché. J'ai fait faire des affaires à tous les fabricants de cimetières, mais moi maintenant je me retrouve à pied. Tous mes bons clients sont morts en chantant, et seul dans la vie je vais sans souci au coin des vieilles rues, le cœur content, le pied léger. Je danse la carmagnole, y a plus personne sur le pavé. Canon en solde, canon en solde. C'est le tango des bouchers de la Villette, c'est le tango des tueurs des abattoirs. Venez cueillir la fraise et l'amourette et boire du sang avant qu'il soit tout noir. Faut que ça saigne, faut que les gens aient à bouffer, faut que les gros puissent se goinfrer, faut que les petits puissent engraisser. Faut que ça saigne, faut que les mandataires au poil puissent enfourrer plein la dalle du filet à 800 balles. Faut que ça saigne, faut que les peaux se fassent tanner, que les pieds se fassent paner, que les têtes aillent mariner. Faut que ça saigne, faut avaler de la barbaque pour être bien gras quand on claque et nourrir des vers comme Mac. Faut que ça saigne bien fort, c'est le tango des joyeux militaires, des gays vainqueurs de partout et d'ailleurs. C'est le tango des femmes battent en guerre, c'est le tango de tous les fossoyeurs. Faut que ça saigne, appuie sur la baïonnette, faut que ça rentre ou bien que ça pète, sinon t'auras une grosse tête. Faut que ça saigne, démolis-en quelques-uns, tant pis si c'est des cousins, et leur sortir le raisin. Faut que ça saigne. Si c'est pas toi qui les crèves, les copains prendront la relève, et tu joueras la vie brève. Ah oui, voilà, bien fait. Faut que ça saigne.
Demain ça sera ton tour, demain ça sera ton jour. Plus de bonhomme et plus d'amour. Tiens, voilà du boudin, voilà du boudin, voilà du boudin. Il y a du soleil dans la rue. Moi, j'aime bien le soleil, mais j'aime pas les gens. Et je reste caché tout le temps, à l'abri des volets d'acier noir. Il y a du soleil dans la rue. Moi, j'aime bien la rue. Mais quand elle s'endort, et j'attends que le jour soit mort, et je vais rêver sur les trottoirs. Et le soleil de l'autre côté du monde danse une valse blonde avec la terre ronde, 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 ronde. Le soleil rayonnant comme un faune danse une valse jaune pour ceux de notre ciel. Mais moi j'ai la nuit dans ma poche et la lune qui accroche de l'ombre au coin des toits. Je vois tous les songes qui volent en lente banderole et se perdent là-bas. Et le soleil fait le tour de la terre et revient sans s'en faire. Et la rue se remplit de travail et de bruit. Alors, c'est là que je me méfie. Car y a du travail dans la vie. Moi j'aime pas le travail, mais j'aime bien la vie. Et je vais voir de quoi elle a l'air, en faisant gaffe de pas trop en faire. Y en a qui comprennent pas la vie. 6 heures du matin, ils sont déjà levés. Ça fait vraiment un drôle d'effet. Ça dégoûte presque autant que la pluie. Et le soleil de l'autre côté du monde danse une valse blonde avec la terre ronde, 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 ronde. Le soleil rayonnant comme un faune danse une valse jaune pour ceux de l'autre ciel. Mais moi j'ai la nuit dans ma poche et la lune qui accroche de l'ombre au coin des toits. Je vois tous les songes qui volent en lente banderole et se perdent là-bas. Et le soleil fait le tour de la terre et revient sans s'en faire. Et la rue se remplit de travail et de bruit. Alors, moi je me mets au lit.
systématiquement pour oublier les amis de ma femme. Je bois systématiquement pour oublier tous mes emmerdements. Je bois n'importe quel vinard, pourvu qu'il ait ses 12 degrés 5. Je bois la pire des vinasses. C'est dégueulasse, mais ça fait passer le temps. La vie est-elle tellement marrante? La vie est-elle tellement vivante? Je pose ces deux questions. La vie vaut-elle d'être vécue? L'amour vaut-il qu'on soit cocu? Je pose ces deux questions auxquelles personne ne répond. Et je bois systématiquement pour oublier le prochain jour du terme. Je bois systématiquement pour oublier que je n'ai plus 20 ans. Je bois sans y prendre plaisir, pour être sous, pour ne plus voir ma gueule. Je bois dès que j'ai des loisirs, pour pas me dire qu'il faudrait en finir. Quand j'en aurai assez d'entendre les enfants pleurer dans le noir, quand j'en aurai assez de voir les villes crouler sous les cendres, quand j'en aurai assez des cris, du sang et des larmes, quand j'en aurai assez du monde, à moi, la lune blonde. Terre, lune, terre, lune, ce soir, j'ai mis mes ailes d'or dans le ciel comme un météore. Je pars. Terre, lune, j'ai quitté ma vieille atmosphère, j'ai laissé les morts et les guerres. Au revoir! Un jour viendra dans ma retraite où je verrai le nez levé exploser ma triste planète qui se prétend civilisée. Terre, lune. Terre, lune. Monde pourri. Monde trop vieux. Pierrot, là-haut, te dit ce soir adieu. Dernier journal, dernier croissant, matin banal, des passants, et c'est la fin du problème. Dernier café, dernier soleil, dernier atout, dernier sou. Adieu, je m'en vais de vous. Dernier hôtel, dernier baiser, dernier amour, dernier jour. Adieu, les choses que j'aime. Dernier remords, dernier cafard, dernier décor, dernier soir. Je m'en vais sans au revoir. Dernière valse, c'est pas de lendemain. Mon cœur n'a plus de peine. Dernière valse à l'odeur de jasmin et les quais de la Seine. Dernier bonsoir, un peu à vous. Dernier espoir, dernier tout. Dormez, la nuit est si calme. Dernier trottoir, dernier mégot, dernier regard, dernier saut. Plus rien qu'un grand
vie c'est comme une dent. D'abord, on n'y a pas pensé, on s'est contenté de mâcher. Puis ça se gâte soudain, ça vous fait mal. Et on y tient, et on l'a soigné les soucis. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher, la vie. Ah, aïe, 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 ah, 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 ce matin-là, en me levant, j'avais bien mal aux dents. Oh là là, je sors de chez moi et je fonce en pleurant chez un nommé Durand, qui est dentiste de son état et qui pourra m'arranger ça. La salle d'attente est bourrée de gens, et pendant que j'attends, oh là là, sur un brancard passe un mec tout blanc, porté par deux mastards. Me lève déjà pour foutre le camp, quand le furier crie « Au suivant !» Je suis debout devant le dentiste, je lui fais un sourire de crétin. Il me pousse dans le fauteuil, écrit en piste, il a des tenailles à la main. Maman, j'ai les guimboles en fromage blanc. Avant même que j'ai pu dire ouf, il me fait déjà sauter 3 dents. En moins d'une plombe, mes pauvres molaires sont tournés dans leur tombe. Oh là là, voilà qui me plombe mes deux plus belles dents, celles que j'ai par devant. Oh, oh. Il me grille la gueule au chalumeau et il me tend un grand verre d'eau. Il m'a dit, il faut régler votre dette. Je venais d'être payé la veille. Ce salaud me fauche toute mon oseille et me refile 50 balles nettes. Oh, maman. Et il ajoute en rigolant, je suis pas dentiste, je suis plombier. Entre voisins, faut s'entraider. Et moi je gueule ce soir le blues du dentiste dans le noir. C'est le moment des effets spéciaux normalement maintenant. Il y a des hommes grenouilles qui doivent descendre au fond. Un forfait parfait, un vrai forfait bien fait, car on est des foltiches. Le client était futé, alors on l'a buté pour le faucher ses potiches. C'est Arthur qui fut chargé de se débarrasser de son cadavre moche. Mais Arthur l'a appliqué en murmurant sa cloche. Je sais pas où il est passé. Hey Arthur, où t'as mis le code qu'on s'était crié en cœur? Je sais plus où
je l'ai foutu les mecs. Tu les fléchis dans notre là. C'est une certaine expectance. Ce que je sais, c'est qu'il est mort. Ça, les gars, je vous le garantis. Mais bon sang, ça c'est trop fort. Je me rappelle pas que je l'ai mis. C'est pas vrai, Arthur. Mais le marchand d'antiquité, avant d'être liquidé, avait pris le migophone. Et nous voilà dans la brousse, un quart de flic aux trousses, on l'a trouvé moins bonne. On a loupé un tournant et on se retrouve en plan au milieu d'une vitrine. Les poulets s'amènent en tas et puis ils nous cuisinent dans la petite pièce du bas. Oh, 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 oh. Arthur, où t'as mis le corps? S'écriaient les inspecteurs. Bah, je sais plus où je l'ai foutu les mecs. Arthur les fléchis dans de l'âme. C'est une certaine importance. Ce que je sais, c'est qu'il est mort, ça les gars, je vous le garantis. Mais bon sang, ça c'est trop fort, je me rappelle pas que je l'ai mis. Oh, y a plus de pleuve, hein? C'est ça, y a plus de pleuve. On a écopé 10 ans, c'est plus que suffisant pour apprendre la belote. On pouvait pas s'empêcher de toujours questionner notre malheureux pote. Comme il maigrissait beaucoup, on cognait plutôt mou pour pas trop qu'il s'étiole. Mais en nous-mêmes on passait Arthur se peine à fiole. Il nous fait tous marcher. Tu vas causer, oui? Arthur, on t'a mis le corps comme succuléant tout seul. Arthur, on t'a mis le corps tous les jours on lui demandait. Arthur, il en déborde et on ne sait pas où il est passé. Oh, ben ça n'en est pas. Je n'ai pas vu Arthur, il est moi. Votre copain Arthur, où l'avez-vous mis? Me dites-le à votre cher petit directeur. Aucun nous ne se rappelait plus ce qu'on avait foutu de cet Arthur de merde. Et le directeur Fulax attrapait des anthrax à l'idée qu'il se perde. On a fait venir un devin qui lisait dans les mains et même dans les oreilles. Mais comme tout ça donnait rien, un beau soir on essaye le spiritisme ancien. Arthur, es-tu là? Ben ouais les gars. Arthur, où t'as mis ton corps? J'ai plus de corps, les gars. Arthur, as-tu du cœur? Belote, les gars. Rebelote et 10 de der. Et on a enfin compris que ce salaud d'Arthur était au paradis. Arthur. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Je profite de cet intermède pour vous préciser que ce spectacle a été entièrement conçu, réalisé, répété, perpétré, joué en France. Voilà, il n'a fait l'objet d'aucune délocalisation. Le décor que vous voyez ici présent a été trouvé dans une rue bien française du 17e arrondissement de Paris. La petite fleur aussi a poussé dans un champ bien de chez nous. J'y ai veillé. Le pantalon, c'est un pantalon de la marine française. Les chaussures, c'est du Limoges. Elles ont été fabriquées à Limoges. Voilà. Le comédien principal de ce spectacle est de souche auvergnate. Né à Toulouse, il vit à Paris. Je veux dire, dans ce spectacle, absolument tout est français. Sauf la pianiste. Oui, sauf la pianiste, puisque
Valérie Rogozinski est de souche polonaise. Il faut bien reconnaître qu'ils sont moins chers. C'est bien pratique, ma foi, quand on a des problèmes de plomberie dans son salon. C'est vraiment le seul défaut que je gobe. Ça demande des mois turbins, c'est une vie de galérien. Mais quand je sors avec Hildegarde, c'est toujours moi qu'on garde. Je suis snob, foutrement snob. Tous mes amis le sont, des snobs, et c'est bon. Chemise d'organdi, cravate de zébu, chaussures d'Italie et méchant complet vermoulu. Un rubis au doigt, de pied, pas celui-là, les ongles tout noirs et un très joli petit mouchoir. Je vais au cinéma, voir des films suédois, puis j'entre au bistrot pour boire du whisky à gogo. J'ai pas mal au foie, personne fait plus ça. J'ai un ulcère, c'est moi banal et plus cher. Je suis snob. Et ouais. Je m'appelle Patrick, mais on dit Bob. Je fais du cheval tous les matins, car j'adore l'odeur du crottin. Je ne fréquente que des baronnes, oh non, comme des trombones. Jacqueline Bouvier, je suis snob, excessivement snob. Et quand je parle d'amour, c'est à poil dans la cour. On se réunit tous les vendredis avec des amis pour faire du snobisme party. Il y a du coca, on déteste ça, et du camembert, on mange à petite cuillère. Mon appartement est vraiment charmant, je me chauffe au diamant, on ne peut rien rêver de plus humain. J'avais la télé, mais ça m'ennuyait, je l'ai retournée. De l'autre côté c'est passionnant, je suis snob. Ravagé par ce microbe. J'ai des accidents en jaguar, je passe le mois d'août au plumard. C'est dans les petits détails comme ça que l'on est snob ou pas. Je suis snob, encore plus snob que tout à l'heure. Et quand je serai mort, je veux un suaire de chez Dior. Madame tout nu marchait, la bite à la main. La bite à la main. La bite à la main. C'est peut-être pas malin, mais ça me fait rire. Hein, voilà. La bite à la main. Un homme tout nu qui marchait sur le chemin, le costume à la main. Il s'est levé à mon approche. Debout, il était plus petit. Je me suis dit, c'est dans la poche. Ce mignon-là, c'est pour mon lit. Il m'arrivait jusqu'à l'épaule, mais il était rablé comme tout. Il m'a suivi jusqu'à ma piole. Et j'ai crié, vas-y mon loup, fais-moi mal, Johnny, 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 envoie-moi au ciel. Fais-moi mal,
regardait d'un air bête, il comprenait rien, le malheureux. Puis il m'a dit, l'air étonné, Alors, moi, perso, je ferais pas de mal à une mouche. il m'énervait, je l'ai giflé, et j'ai grincé d'un air farouche. Et moi, Johnny, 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 mais je suis pas une mouche. Fais-moi mal, Johnny, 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 moi j'aime l'amour qui fait boum. Vas-y, fais-lui mal, vas-y, fais-lui mal, vas-y, fais-lui mal. Voyant qu'il ne s'excitait guère, je l'ai insulté sauvagement. J'ai employé tous les noms de la terre et encore d'autres bien moins courants. Ça la réveillait aussi sec. Puis il m'a dit, hé, oh, arrête ton charret. Tu me prends vraiment pour un pauvre mec. Je vais t'enfiler, moi, de la série noire. Tu me fais mal, Johnny, Johnny, Johnny. Mais pas avec les pieds, oh non. Ah, si. Ah, tu me fais mal, Johnny, Johnny, Johnny. J'aime pas l'amour qui fait ping. Tu m'as fait mal. Il a remis sa petite febive, son petit complet fait petit foulier. Il a défendu l'escalier en me laissant une épaule d'émile pour des voyous de FNFF. C'est bien la peine de faire des frais. Maintenant des bleus les fèves. Et plus jamais, je ne dirai. Fais-moi mal, Voni, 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 envoie-moi au fiel. Vous, fais-moi mal, Voni, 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 mauvais l'amour qui fait boum. Valérie Rogovinski au piano. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous arrivons à peu près aux 2/3 de ce spectacle et c'est normalement le moment où il prend une toute autre tournure. Voilà. Valérie et moi, on a quelque chose de très important à vous dire. On sait que, par tradition, le public du Kibélé est plutôt réactionnaire. Est-ce qu'on fait, on leur dit ou pas? Voilà, Valérie et moi, on est pour le mariage pour tous. Tu vois, je t'avais dit. Néanmoins, on voudrait quand même y ajouter une petite restriction que nous allons expliquer avec cette chanson intitulée « Ne vous mariez pas, les filles ». Avez-vous vu un homme à poil sortir soudain de la salle de bain, dégoulinant par tous les poils et la moustache pleine de chagrin? Avez-vous vu un homme bien laid en train de manger des spaghettis, fourchette au poing, les abrutis, les sauces tomates sur son gilet? Quand ils sont beaux, ils sont idiots. Quand ils sont vieux, ils sont affreux. Quand ils sont grands, ils sont feignants. Quand ils sont petits, ils sont méchants. Ne vous mariez pas, les filles, ne vous mariez pas. Faites plutôt du cinéma. Restez plus seul chez votre papa. Devenez serveuse chez un bougna. Élevez des singes, élevez des chats. Levez la patte à l'opéra. Vendez des boîtes de chocolat. Prenez le voile. Prenez pas danser à poil. Pour les gagas, soyez radeuses, avenue du Bois, mais ne vous mariez pas, les filles, ne vous mariez pas. Avez-vous vu un homme
gêné, rentré trop tard pour le dîner, du rouge à lèvres sur son col, du flageolant dans la guipole. Avez-vous vu au cabaret un monsieur qui n'est plus très frais, se frottant avec insistance sur une petite fleur d'innocence? Quand ils sont bêtes, ils vous embêtent. Quand ils sont forts, ils font du sport. Quand ils sont riches, ils gardent l'artiche. Quand ils sont durs, ils vous torturent. Ne vous mariez pas, les filles, ne vous mariez pas. Mettez vos robes de gala, allez danser à l'Olympia. Changez d'amant 4 fois par mois. Prenez la braise et gardez-la. Planquez la fraîche sous votre matelas. À 50 ans, ça servira. Vous payez des beaux petits gars. Rien dans la tête, tout dans les bras. Le belle vie que ça sera. Ne vous mariez pas, les filles, ne vous mariez pas. Valérie et moi, on est pour le mariage, mais entre hommes. Valérie, on n'est plus au Moyen-Âge. Genre, on n'applique pas au doigt et à l'œil comme ça. Je sais pas quoi, plus il faut avoir un minimum de respect de soi-même, quoi, tu vois. Excuse-moi de dire ça. Bon, excuse-moi, c'est vrai, c'est le petit nazi qui sommeille en moi, qui s'est un peu réveillé comme ça, de façon un peu festive, je comprends, mais enfin, quand même, moi, je sais pas, moi, quelqu'un me fait comme ça, c'est va chier, connard, quoi, tu vois, va chier, connard, minimum. Va chier, connard. Merci Valérie. Voilà. Tu vois, c'est pas plus compliqué, hein. Voilà, c'est ça. C'est le début de la démocratie, c'est là. Ça commence comme ça. Autrefois, pour faire sa cour, on parlait d'amour. Pour mieux prouver son ardeur, on offrait son cœur. Aujourd'hui c'est plus pareil, ça change. Pour séduire le cher ange, on lui glisse à l'oreille. Ah, Gudule, viens m'embrasser, et je te donnerai un frigidaire, un joli scooter, un atomiseur et du Dolopio, une cuisinière avec un four en verre, des tas de couverts et des pelles à gâteau, une tourniquette pour faire la vinaigrette, un bel aérateur pour bouffer les odeurs, des draps qui chauffent, un pistolet à gaufres, un avion pour deux, et nous serons heureux. Autrefois, s'il arrivait que l'on se querelle, l'air lugubre on s'en allait, en laissant la vaisselle. Aujourd'hui, que voulez-vous? La vie est si chère. On dit rentre chez ta mère, et l'on se garde tout. Ah, Gudule, excuse-toi, ou je reprends tout ça. Mon frigidaire, mon armoire à cuillère, mon évier en fer et mon poêle à mazout, mon circontasse, mon repas semi-basse, mon tabouret à glace et mon chasseur-filou. La tourniquette à faire la vinaigrette, le ratatine ordure et le coupe-friture. Et si la belle se montre encore belle, on l'affiche dehors pour confier son sort au frigidaire, à l'efface poussière, à la cuisinière, au lit qui est toujours fait, aux chausses à pattes, au canon à patates, à les ventres tomates, à l'écorche poulet. Mais très très vite, on reçoit la visite d'une tendre petite
qui vous offre son cœur. Alors on cède, car il faut qu'on s'entraide, et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois. Et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois. Et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Maintenant, je vais vous demander, nous allons, Valérie et moi, bien sûr, Valérie, hein, nous allons vous demander de faire preuve d'un peu d'imagination. Voilà, nous allons tous imaginer collectivement que nous sommes bien, que nous sommes au beau milieu de l'hiver, très loin, quelque part à la campagne, dans une datcha russe ou un cottage anglais, quelque chose comme ça, vous voyez. Vous êtes au salon, vous digérez paisiblement les îles flottantes que vous a préparées votre bonne tante Marthe. Barbouille vous regarde amoureusement les griffes plantées dans votre cuisse gauche. L'oncle Anselme se tient près du feu et se bourre joyeusement une petite pipe et s'apprête à vous raconter l'histoire qui suit. Il régnait en ce temps-là grande pénurie de bûches. Et le baron de Trucmuche possédait un bien beau bois. Apprenant cette disette, il se présente au palais et sans tambour ni trompette propose au roi sa forêt. « Je veux bien qu'on me les coupe, car il fait vraiment très froid. Je veux bien qu'on me les coupe. » Et chacun se réchauffa. Un jour, un tout jeune auteur est convoqué, fort ému, chez un célèbre éditeur qui lui dit « Je vous ai lu, il y a 50 pages de trop dans votre bouquin, coupez-les, et je m'engage à vous éditer demain. » « Je veux bien qu'on me les coupe, » dit l'auteur, pris de court. « Je veux bien qu'on me les coupe. » Et il eut le prix Goncourt. Les femmes menaient grand bruit dans le harem du sultan. Celui-ci, furieux, s'écrie « Qu'on m'amène à Boissan !»« À Boissan, écoute-moi. Je te nomme grand eunuque. » À Boissan, le reluque a dit « Je ne marche pas, alors je veux bien qu'on me les coupe. Si j'accepte un truc comme ça, je veux bien qu'on me les coupe. » Alors, on les lui coupa. Regardez-les tous défiler. C'est le régiment des mal-aimés. Tous les amants le bec dans l'eau. Toutes les Juliettes sans Roméo. Liaison brisée du plomb dans l'aile. Amants tombés du 7e ciel. Écartez-vous, laissez passer le régiment des cœurs cassés. Craignez et redoutez les amours mal engagés. Gardez-vous sans hésiter du régiment des mal-aimés. Moi, mon amour s'en va en guerre, avec l'espoir en bandoulière. Mon cœur se bat comme un soldat pour son bonheur entre tes bras. Moi, mon drapeau, c'est un baiser, et ton sourire, c'est mon armée. Notre amour va tambour battant à la victoire et en chantant. Craignez et redoutez les amours mal engagés. Gardez-vous sans hésiter du régiment des mal-aimés. Vous les tenants des amours mortes, écoutez-moi, ouvrez vos portes. Cessez de rêver la larme à l'œil et de chercher le trèfle à 4 feuilles. C'est pourtant
temps simple un grand amour. Ça tourne rond, ça dure toujours, et ça transforme en paradis ce régiment où l'on s'ennuie à craigner et redouter les amours mal engagés. En avant, laissez tomber le régiment des mal-aimés. Laissez tomber le régiment des mal-aimés. Laissez tomber. Laissez tomber. Vous êtes prévenus. Sophie, depuis hier matin, ton père me retient de te donner des claques. Sophie, dis-moi qui est ce Jacques avec ses Hervalac et sa canne en rotin. Sophie, tu ne te tiens pas bien. Ce n'est pas très malin lorsque l'on a ton âge. Sophie, jamais un homme sage ne voudra épouser quelqu'un qui ne se tient pas bien. Sophie, tu ne te tiens pas bien. Si ce monsieur revient, remonte dans ta chambre. Sophie, ne dis pas qu'il te plaît. Cela ne se fait jamais car ce n'est pas discret. Tes parents savent mieux que toi l'homme qui pourra partager ta vie. Tes parents qui t'aiment bien, ma Sophie. Car ton bonheur leur tient à cœur autant qu'à toi. Sophie. Mais pourtant je me souviens de mon bébé câlin et de ses boucles blondes. Sophie, si tu te dévergondes, ta tante Cunégonde en mourra de chagrin. Sophie, tu ne te tiens pas bien. Avec le monsieur Brun, que fais-tu dans ta chambre? Sophie, gare à toi si tu sors. Ton père est là, dehors, au fond du corridor. Tes parents, qui se sont saignés. Et pour que tu sois toujours la plus belle. Il rêvait de ta toilette en dentelle Saint-Augustin par un matin d'or et de soie. Sophie, tu ne te tiens pas bien. Tu nous fais du chagrin plus que tu ne peux croire. Sophie. Je ne veux plus te voir, tu t'en iras ce soir. Tu ne te tiens pas bien. Sans blague? Est-ce que tu crois vraiment qu'on va s'aimer tout le temps? Ne mens pas. Sans blague, c'est pas dans les romans que t'as trouvé tout ça? Dis-le-moi. Répète encore une fois comment cela sera quand on vivra ensemble. Parle. À quoi cela ressemble, hein? Deux amoureux d'un soir, au bout de 6 mois. Sans blague, est-ce que tu crois vraiment qu'on va s'aimer tout le temps? Ne mens pas. Sans blague, c'est pas dans les romans que t'as trouvé tout ça. Dis-le-moi. On dit tant de choses, moi je ne sais plus. Le noir, le rose sont confondus. On dit tant de choses, j'écoute plus rien. Toi, ça me repose. Et je me sens
bien. Sans blague, est-ce que tu crois vraiment qu'on va s'aimer tout le temps? Ne mens pas. Sans blague, c'est pas dans les romans que t'as trouvé tout ça. Dis-le-moi. Parle, répète encore une fois. Comment cela sera quand on vivra ensemble? Parle, à quoi cela ressemble? Deux amoureux d'un soir au bout de 6 mois. Sans blague, si le jour et la nuit ça reste aussi joli, je t'emmène dans la vie avec moi. Sans blague, hein? Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Valérie et moi, nous avons une dernière communication à vous faire. Voilà, Valérie et moi, nous soutenons tous les papes, popes, mollahs, imams, rabbins, bons et bonzesses démissionnaires. Voilà, tous les démissionnaires. Et c'est pourquoi nous allons dédier le titre qui vient à Monsieur Benoît XVI. Benoît XVI, c'est mon héros 2013. Il a démissionné, il a fait ce qu'il fallait. C'est vrai, hein? Voilà, et André Gide a beaucoup écrit sur les caves du Vatican. Eh bien, pour moi, Benoît XVI, c'est pas du tout un cave. C'est vraiment quelqu'un de bien. Et voilà, Valérie et moi, nous souhaitons que nous allons lui dédier cette chanson. Voilà, nous lui souhaitons tout le bonheur. Et puis, nous espérons que son exemple soit suivi par tous les religieux du monde, par tous les militaires du monde, par tous les banquiers du monde, par tous les assureurs du monde, par tous les taxis parisiens du monde. Benoît XVI, sermonnette, c'est pour toi. Si je croyais en Dieu, je serais heureux de rêver au jour où je verrai dans le ciel un ange en robe blanche par un clair dimanche descendant vers moi dans un chariot doré, dans un bruit d'aile et de soie, loin de toute la terre, très haut, je verrai se lever devant moi la brûlante lumière, le bonheur éternel, si je croyais en Dieu. Mais j'ai vu tant de haine, tant et tant de peine, et je sais, mon frère, qu'il te faudra marcher seul, en essayant toujours de sauver l'amour qui te lie aux hommes de la terre oubliée. Car tout au bout du chemin, une faux à la main, la mort en riant nous attend pas pressés. Aussi mon ange à moi, je le cherche en ce monde pour trouver enfin ma part de joie dans ses bras. C'est une belle chanson pour Benoît XVI.
on a un rappel. Voilà. Elle s'appelle Marie-France, elle a tout juste 20 ans, et elle vient d'épouser un inspecteur des finances, un jeune homme très brillant, qui a beaucoup d'espérance, mais depuis son mariage, chacun dit en la voyant, oh, Bourrée de complexes, elle a bien changé. Il faut la psychanalyser chez un docteur pour la débarrasser de ses complexes à tout casser, sinon elle deviendra cinglée. elle s'ennuie tout le jour dans son bel appartement, et pour passer le temps, elle élève dans sa baignoire des têtards, et le soir, quand son mari est rentré, elle préfère s'enfermer avec ses invertébrés. Oh là là, bourrée de complexes, elle est dérangée. Il n'y a rien à espérer, il n'y a vraiment qu'à la laisser crever. Tout ça parce qu'elle a épousé un coquelicot déjà fané. Elle s'est inscrite au Racing pour y apprendre à nager. Les têtards, tôt ou tard, ont fini par l'inspirer. Et là-bas, un beau soir, elle a enfin rencontré un sportif, un star, un costaud bien baraqué. Bourré de complexes, et tout a changé. Car il est venu vivre chez eux, et le coquelicot soudain s'est senti mieux. Ayant retrouvé toute sa vigueur, il a enlevé le maître nageur. Adieu les complexes, fini les complexes. Elle a changé de sexe. Tout est arrangé. Et pour finir, eh bien, ce spectacle s'intitule On n'est pas là pour se faire engueuler, et cette chanson, nous vous la dédions à vous tous, puisqu'elle concerne à peu près tout le monde. On n'est pas là pour se faire engueuler. Un beau matin de juillet, le réveil a sonné dès le lever du soleil, et j'ai dit à ma poupée, faute de souhait, c'est aujourd'hui qui passe. On est sorti sur le boulevard sans retard pour voir défiler le roi de Zanzibar, mais sur le champ on est refoulé par les agents. Alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est là pour voir le défilé. On n'est pas là pour se faire assommer, on est là pour voir le défilé. Si tout le monde restait toujours chez soi, ça ferait du tort à la République. Laissez-nous donc on le regarde. Sinon, ma foi, quand la reine repassera, ma parole n'en reviendra pas. Le jour de la fête à Julot, mon poteau, je l'ai invité dans un petit bistrot où l'on boit un Beaujolais vrai de vrai, un nectar de première. On est sorti très à l'aise et voilà que j'ai eu l'idée de le ramener chez moi. Mais j'ai compris devant le rouleau à pâtisserie. Alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est là pour la fête à mon pote. On n'est pas là pour se faire assommer, on est venu faire une petite belote. Si tout le monde restait toujours tout seul, ça serait d'une tristesse pas croyable. Ouvre cette porte et sors des verres. Ne te
s'obstine pas ou s'ensale prochain coup. Ma parole, j'entre plus du tout. Ma femme a cogné si fort cette fois-là qu'on m'a trépassé le soir même, et voilà qu'on se retrouve au paradis vers minuit devant Monsieur Saint-Pierre. Il y avait des tas d'élus qui rentraient, mais sitôt que l'on s'approche du guichet, on est refoulé et Saint-Pierre se met à râler. Alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est venu essayer l'auréole. On n'est pas là pour se faire assommer, on est mort, il est temps qu'on rigole. Si vous flanquez les ivrognes à la porte, il doit pas vous rester beaucoup de monde. Portez-vous bien, mais nous on se barre. Et puis on est descendu chez Satan, et en bas c'était épatant, ce qui prouve qu'en protestant, quand il est encore temps, on peut finir par obtenir des